Athi ke sana uBoot Brothers, daily interesting ibali lakho. Khawuqhube nale mibuzo obusithi unayo. Ndithi hayi kaloku initially yaqala into yoba mna i-religion ndavela ndaphuma kuyo but ndingakiyekanga ukukhonza. So ndaphuma kuyo kuba ndiqonda uba nakuya laa mntu sasithetha ngaye kulaa akhawunti wandirola ngesithembu. So ndavele ndaqonda uba nam mandike ndibe nento endibhiziyo. So ndingumntu kozawuhamba ke ikhempu. Kukho abantwana babebatsha mani ababeqonda uba yeyi xa bephrizenta izinto zabo ndiba fascinated, ndibe nelunda ndiqonda uba I love how they present these things. And bekufanele uba ndiyayazi le nto abathetha ngayo. But ke udanda head ndanomdla ke ngoku. So ke xa ehambe eyozinomfa uAdam ngaphaya, mna bendizawuhamba ndiye ezikhempini kwelaa cala ndihambe ke ndiyofunda izinto ezintsha endiqala uziva. So ke ndiqonda uba ndirayithi kanje. So ibindlela yam yokuhambisa ixesha wethu leya, ndiqonda uba eli xesha ndingekaziqondi uba kwenzeka ntoni ndenza loo nto.